Shalom, selamat siang. Perkenalkan, saya Lutania Pinit dari tingkat 1 dan 3 keperawatan reguler A. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan tentang melatih batuk efektif pada pasien. Nah, untuk melatih batuk efektif pada pasien, kita memerlukan alat. Yang pertama, ada tisu, ada Heilbecken atau bengkok, ada alat tulis, ada wadah tertutup, ada air hangat, ada sputum pot, ada hand sanitizer, ada cairan Lysol, dan ada yang terakhir ada handscoon atau sarung tangan. Shalom, selamat pagi Ibu. Bagaimana kabar Ibu hari ini? Baik. Perkenalkan, saya mahasiswa praktik dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan mempraktikkan tentang melatih batuk efektif. Tujuan dari melatih batuk efektif ini adalah untuk mengeluarkan lendir. Apakah Ibu bersedia? Baik. Apa ada pertanyaan? Baik, kalau begitu saya akan mempersiapkan alat. Baik. Sebelum melakukan tindakan, kita akan terlebih dahulu mencuci tangan. Setelah mencuci tangan, kita akan menggunakan handscoon atau sarung tangan. Handscoon yang kita gunakan di sini adalah handscoon biasa. Baik, sebelum kita melakukan tindakan, kita memberi terlebih dahulu air hangat kepada pasien agar mempermudah lendir untuk keluar. Baik Ibu, misi Ibu, mari saya bangun. Boleh dibuka maskernya? Ya, mari Ibu. Ibu, saya akan segera melakukan tindakan berikutnya, yaitu mengatur tubuh pasien. Apakah Ibu mau berbaring seperti ini dengan kepala dinaikkan atau mau duduk? Duduk. Masih ada. Ya. Baik Ibu, saya akan berikan Ibu kain untuk menutup. Iya. Bagaimana Ibu? Pas? Baik. Setelah itu kita mengambil tisu, berikan pada pasien. Ya. Selanjutnya bengkok atau Heilbecken. Ibu, nanti setelah Ibu batuk, nanti ada lendir yang keluar. Nanti habis batuk, tisunya dimasukkan ke dalam sini. Ya. Dan ada wadah tertutup. Ibu, nanti setelah batuk nanti ada lendirnya, itu nanti dimasukkan ke dalam sini. Nanti akan ada lendir yang diperiksa dan ada lendir yang akan dibuang. Setelah batuk nanti lendirnya yang akan diperiksa akan dimasukkan di sini, di sputum pot. Ya, baik Ibu, kita mulai. Ini letak. Baik Ibu, maskernya dilepaskan. Iya.
Ibu sebelum ibu melakukan praktek, nanti ibu lihat saya, nanti saya akan memberikan contoh, setelah itu baru ibu lakukan. Bisa? Bisa ya. Setelah itu kita ambil tisu dan kita akan memberi contoh kepada pasien. Pertama ibu pegang tisu di sini. Setelah itu ibu menarik napas selama 3 kali, dan hitungan yang ketiga ibu batuk dengan sekuat tenaga. Nanti di situ ada lendir yang akan keluar. Oke. Baik, saya mulai. 1, 2. Nanti lendirnya akan di sini. Tisunya akan dibuang di bengkok dan lendirnya akan dimasukkan ke sini. Bisa? Bisa kan? Silakan. Tarik nafas. 1, 2. Batuk sekuatnya. Ya. Tisunya diletakkan di dalam bengkok. Silakan pakai masker kembali, Bu. Ya. Selanjutnya kita merapikan alat yang tadi digunakan oleh pasien. Ya, terima kasih. Setelah itu Ibu, lendir yang di sini akan kami pindahkan ke dalam sputum pot untuk diperiksa. Nanti lendir yang sisa lendirnya yang di sini akan dibuang ke dalam toilet. Gimana Ibu, ngerti? Kita kembali menggunakan masker. Baik Ibu, kita telah melakukan tindakan. Ibu ngisi, saya buka handuk ini. Ya, mari Ibu saya bantu. Baik Ibu, saya telah melakukan tindakan tadi. Jika Ibu memerlukan saya, Ibu bisa memencet tombol di samping karena saya akan kembali ke ruangan saya. Terima kasih banyak Ibu. Setelah kita melakukan tindakan, kita akan membereskan kembali alat-alat yang tadi telah digunakan. Kita merapikan alat dan bahan yang digunakan, kita kembali mencuci tangan. Kita mencuci tangan menggunakan 6 langkah.